Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na pagkaaga mga tugang, aldaw kita ngunyanin Sabado, petsa 3 kan bulan in Disyembre taong 2022. Sa technical side na katuwang niyato Johnny Idea III, Siringman Benjamin Calio Jr. Maantabayanan live sa Anagangonyan News asin Naga City Government Facebook pages, Siringman na YouTube channels. Maantabayanan man sa Radyo 105.5 Bicol Idol FM, Siringman 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran ni Roy San Ramon, ako na muna sa indong makaiban ngunyan Paulo de los Santos, ngunyan sa headlines sa sindetalles kan sa tuyang mga bareta. Alkalde Nelson Legacion nag-share to nalilikayan ang paglangkaw kan mga kaso nin child morbidities as in mortalities sa syudad din Naga. Ang detalles, Uyan Report. Sa ibong kan pagbaba kan kaso nin child mortality sa syudad din Naga, padagos ang lokal na gobyerno sa pagtulod kan mga serbisyong pansalud, nutrisyon, asin populasyon para sa mga kaakian. Sa sayang State of the City's Children Report, pigsabi ni Alkalde Nelson Legacion na kan nakalihis na taon, nag-abot sa 102 na kaakian sa syudad, may edad 5 pababa ang nagtagardan huli sa vaccine-preventable diseases, arog kan tuberculosis, poliomyelitis, diphtheria, measles, tetanus, asin iba pa. Sigun pa sa alkalde, kadaklan sa child mortality cases sa syudad kan 2021, mga nagsapo nin respiratory distress syndrome, intrauterine fetal death, asin acute gastroenteritis. Ngonya na taon, nagbaba sa 92 ang kaso kan child mortality sa syudad din Naga, huli sa daing untok na barakunahan kontra sa mga nasambit na helang. Sa 60,000 na kaakian, may edad 0 sa 17 anyos, 40% digdi ang nabakunahan kontra sa vaccine-prevented diseases sa enot na 3/4 kan taon. Target ang 5,106 na aki ang nasambit na numero kan mga aki sa syudad. 30% kan presenteng 209,107 na populasyon kan Naga. Sa enot na 3/4 kan taon 2022, iyaon na sa 40% kan sa tuyang mga kaakian ang natawanan na nin bakuna kontra sa mga vaccine-preventable diseases, siring kan tuberculosis, diphtheria, measles, tetanus, asin iba pa. Ini para maibitaranta ang child mortality, partikularmente kan mga kaakian na edad 5 pababa, kausa kan mga nabanggitan ng vaccine-preventable diseases. Sa datos kan sa tuyang City Health Office, igwa kitang nanutaran na pagbaba kan sa tuyang mga kaso nin child mortality. Hali sa 102 kan nakaaging taon, asin ngunyan 92 na sana. Apuera kay ni, dagos manapigbabantayan kan lokal na gobyerno sa tabang kan nasambit na opisina, City Veterinary Office, asin iba pang departamento, ang mga kaso nin animal bites, abo, sipon, asin kalintura sa mga kaakian sa syudad. Ngunya na taon, natawan nin asistensyang medikal, ang 876 na aking nagsapo nin animal bites, 243 na may abo asin sipon, asin 338 na kalinturado. Pigsyerto kan alkalde na maopresir panindakol asin mga bagong serbisyo sa salud asin nutrisyon ang New Naga City Hospital sa mga bados asin mga kaakian sa syudad, oras na matapos ang konstruksyon kaini sa Balatas New Development Area. Dudugang na po digdi ang sa tuyang pinapagibong bago, mas dakula, asin modernong 200-bed capacity Naga City Hospital sa satuyang bagong mukna na Balatas New Development Area. Ini maopreser nin dakul pa asin bagong mga serbisyo sa salud asin nutrisyon kan mga nagenyo.
kabali na ang nagbabados ng mga ina, asin man mga kaakian. Susog Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Preventive measures kana lokal na gobyerno nagpahuros kan kaso ng teenage pregnancy sa syudad din Naga. Ang detalyes sa Joel Solina. Uli sa panagos na mga intervention program kan lokal na gobyerno asin pagtutok sa teenage pregnancy, luway-luway nang nagbababa ang mga kaso kaini digdi sa Naga. Ini ansaro sa mga ini-report ni Mayor Nelson Legacion sa iyang 2022 Naga City Children's Report na ginibo sa Session Hall kang aldaw na Martes, katakod kang culminating activities kang natapos pa sa ng 30th National Children's Month celebration sa Ciudad de Naga. Sinabi kang alkalde na pera sa nutrisyon kang mga kaakian kabali sa mga tinututukan asing binabantayan iyo ang mga kaso ng teenage pregnancy sa Naga City. Igwa ni mga eksistidong Adolescent Health and Development Program ng obheto bakusan ng mabawasan imbes mapugulan ang mga kaso ng teenage pregnancy sa paagi ng pag-edukara sa mga jóvenes dapit sa amay na pagbabados o pagkakaigwaning aki na dainim plano kabali na digdi ang pagpapaintinde sa mga teenage moms sa tamang pangangataman kan sa indang sadiri asin mga aki puon sa pagbabados sagkod sa makapangaki sa pakikipagtabangan ka mga partner government and private institution, civic organizations asin mga stakeholders. Adolescent Health and Development Program na obhetong bako lang mabawasan kundi mapugulan na ang mga kaso nin teenage pregnancy digdi sa Naga. Kita po nauugma na sa kanakaaging tulong taon, padakos tang nanutaran ang pagbaba kan sa tuyang teenage pregnancy sa satong adolescent minors na edad 10 hanggang 17 anyos. Sigun sa alkalde sa pagpuon kan 2022, kambulan ng Enero, sarong MOA ang pinirmahan kay iba ang Swilling Family Foundation, Commission on Population and Development asin kan DOH-CSD Bicol sa irarum kang Challenge Initiative o TCI. Tinututukan ngunyan ang barangay kang Concepcion Pequeña, Barangay Calawag asin Balatas na tulo sa mga barangay sa syudad na igwang halangkaw na kaso ng teenage pregnancy. Para sa satong obheto na bako sa nang law kundi zero teenage pregnancy. Igwa kita ni Naga City Teen Center as in Teen Helpline na nagtataon in opportunities for discussion as in intervention sa mga personal na issue kan sa tuyang mga jóvenes manunungod sa sexuality as in reproductive health. Igwa po kita nin Hearts and Minds Seminar as in U4U Teen Trail na naglilibot sa satong 27 mga barangay as in mga eskwelahan para magtukdo manunungod sa adolescent health and development as in responsible adulthood na obhetong mailikay an satong mga kaubenan sa teenage pregnancy. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Mientras tanto, konseho na matutok sa kampanya kontra amay na pagbado sa syudad din Naga, planong bilugon. Ang detalles sa Uyan Report. Dawa nanutaran ang pagbaba kan numero ng teenage pregnancy sa syudad din Naga sa laog nin 3 taon. Plano kan lokal na gobyerno na magbilog nin sarong konseho na matutok sa kampanya kontra sa amay na pagbados. Sigun kay Konsyal Gilda Gail Gomez, Chairman kan Committee on Family and Children kan Sangguniang Panlungsod, apwera sa pagpakusog kam kampanya kontra teenage pregnancy sa syudad, katuyuhan man kan planong konseho na itulod ang reproductive health sa kaubenan, mag-formulate asin mag-implementar nin mga polisiya na kaipuan pang ipasunod sa syudad, tanganing malikayanan paglangkaw pa kan kaso. Pigsabi pa ni Gomez, obligado ang gabos na opisina kan lokal na gobyerno
na magtaunin serbisyo katakod kan kampanya sa syudad in kaso na ma-institutionalize ang gabos na programa kontra teenage pregnancy arog kan Adolescent Health and Development Program sa paagi kan planong konseho kun magin ordinansa. Sa presente, nasa consultation level na ang plano kay Baan City Population and Nutrition Office asin pribadong sektor. Naglalao man konsehala na matukar na ini sa regular session kan sanggunian sa masunod na simana tanganing ibaba na ang plano sa committee level. Sa ining council po na ini, iyo ang implement no, inut ma-formulate sinda ning mga plans, sinda ang tabang sa legislation, sinda ang recommend no kung ano pa ang nahihiling na pwedeng maipasar into policies. Asin sinda man po ang make sure na nai-implement si programs and services. Ang kagayunan po pag institutionalize na dahil ibig sabihin gabos i-require na magtao kang sa ilang serbisyo gabos na offices sa tuyang syudad na yaon duman sa flow kang services. Kung may private partners po kita, no, mas magiging makusog ang partnership. Mai-ensure ta na dailang po para ma-address ang concern taon teenage pregnancy pero mas mapapakusog ang satuyang campaign no na dai nagdadagdag ang satuyang kaso. So iyan po ang karahayan kapag na-seal siya into an ordinance. Sa iyang State of the City's Children Report kan Nobyembre 29, pigsabi ni Alcalde Nelson Legacion na padagos nanunutaran sa syudad din Naga ang pagbaba kan numero din mga nabadusan edad 10 sagpod 17 anyos makaliis ang tulong taon kan taon 2019 nag-abot sa 123 ang numero kan adolescent minor sa syudad ang nagbado sa amay na edad 111. Sa obhetong bako lang mabawasan kundi mapugulan na ang mga kaso nin teenage pregnancy digdi sa Naga. Kita po nauugma na sa nakaaging tulong taon, padakos tang nanutaran ang pagbaba kan sa tuyang teenage pregnancy sa satong adolescent minors na edad 10 hanggang 17 anyos. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Special Protection for Children Program kan lokal na gobyerno mantenido. Aramo ng detalyes kay ni sa report ni Joel Solina. Igwa ning 64 na mga kaso ng children in need of special protection na naikurit ang syudad ngunya na taon. Kabali na digdi ang 44 na mga children in conflict with the law o mga CICL. Dangan ang iba, children at risk o mga CAR o CAR na nasa pangangataman kang CSWDO dangan kan bantay pamilya. Sa naging 2022 State of Cities Children Report, sinabi ni Mayor Nelson Legacion na padagos ang mga interbensyon kang gobyerno lokal para sa mga children in need of special protection. Nakadakli pinag-aataman asin tinataon na ning giya mantang nasa kustodiya kan children's home sa Pacol. Urog na ang mga CICL na ansiyam sa mga ini igwa ning ongoing na mga trials. Ang mga children at risk padagos man sa pagklase o home study program, alternative learning system o ALS asin sa face-to-face classes kung saan ang iba nakapagtapos na sa pagklase sa elementarya asin secondary level. Ini ang Children in Conflict with Law o CICL. Mantang ang iba pa, Children at Risk o CAR. Sa satuya po mga CICL, igwa po kitang siyam na igwa nin ongoing trial. Mantang ang iba, padagos po ang satuyang ginigibong follow-up katuwang ang Barangay Council for the Protection of Children asin man ang mga social worker. Sa satuya pong CAR, sinda po nag-a-attendir nin klase, home study program, kung saan katuwang taman ang Queen of Peace Children's Home, ALS as in face-to-face classes. Kita po na ugma, nasa ibong kan sa indang sitwasyon,
igwapa sa indang grade 1 na honor pupil sa Pacul Elementary School. Inasigurar ba kang alkalde na ang mga CNSP, kabali ang mga CACL asin CAR, padagos na matataonan ning ayuda asin tamang pangangataman mantang yaon sinda sa lindong ka mga pasilidad kan syudad para sa indang maray na mga puturo. Kabali na ang paghaman kan Local Development Plan for Children. Ang paghaman kan sa tong Local Development Plan for Children. Apwera ka ini, kaibanan tapo ang Naga City Bantay Pamilya sa panginginot kan sa tuyang Vice Alkalde, Vice Mayor Nene Diasis, na nagtatabang sa tuya sa pag-asister sa mga pangaipuhan kan sa tuyang mga kaakian na biktima nin mga bayolensya asin pang aabuso. Kita po naugma na nanunutaranta ang dagos-dagos pang pagbaba kan mga naitatala tang numero kan mga kaakian na nakaka-eksperyensya nin siring na mga kaso. Pang-up. Para sa Anagang Union News, Joel Solina. Resulta kanda 2022 Children's Got Talent pigpaluwas mga nanggarana bistaduhon sa report na ini. Nagin matrayumpo ang pigibong Children's Got Talent sa Sarong Mall sa siyudad din Naga kan Nobyembre 28 aldaw nin Huwebes kung sain nangganan anom na contestants na pigrepresentar ang sa indang mga barangay sa Category A Educare Entries. Piggana ang third place sa score na 93% kan solo dancer na si contestant number 25 sa Mia Eve B. Bongalonta, sa Mia Eve B. Magalona kan Barangay Igualdad. Second placer ang orator na si contestant number 6 kay Jadelfin P. Paragas kan Barangay Kararayan sa score na 93.3%. As in first placer sa score na 93.7% ang contestant number 19 Educare Center 1 Kids Dancers kan Barangay Concepcion Pequeña. Sa Category B, Pre-Teens as in Teens Entries, ginana ang third place sa score na 92% kan contestant number 5, The Coral Years Carolina. Second placer sa score na 93.3% ang acoustic singer na si contestant number 9, Joshua Borromeo kan Barangay Kalawag as in pigdeklarang kampyon sa kategorya sa score na 94.7%. Ang contestant number 3, The Intro Dance Group kan Barangay Mabolo, pigpartisiparan ang nasambit na kompetisyon kan 32 na contestants kompuesto ng 25 entries sa Category A mantang 12 sa Category B. Pigtawan nin Certificate of Participation ang lambang contestant sa aktibidad na liwat pigkondusir bilang face-to-face gathering ngunya na taon katakod kan ika-30 selebrasyon kan National Children's Month. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Propestong ordinansa na matang financial assistance sa mga estudyante kan pribadong eskwelahan sa siyudad din Naga, pasado na sa ikaduwang pagbasa kan sangguniang panlungsod. Ang detalyes sa Joel Solina. Baugmang inanunsya ni Konsehal Lito Del Rosario na naaprubahan na sa second reading ang ordinansa na ma-provide ning financial assistance sa tertiary students na taga-syudad ng Naga. Sinabi ni Konsehal Del Rosario, suway pa sa mga isistidong scholarship program kan syudad, sarong prosupestong ordinansa ang pinagsunad niya sa sangguniang panglungsod para man sa expansion kan financial assistance sa mga deserving college student na taga-syudad ng Naga na mga tios na nagkaklase sa private college o university sa syudad dangan nag-i-excel sa saindang pagklase. Naglalaom si Konsehal De Rosario na oras na maaprubahan asin maging ordinansa na nakulang kagyanan na ini sa mga magurang na minimal sana ang kinikita para makaagwanta sa pagpapaklase sa kolehiyo kan sa indang mga aki na igwaning maray na academic performance. Para naman po ka nakaaging November 22 on second reading, ito pong ordinansata sa pag-establish ng scholarship program under ESO na mag-provide ng financial assistance duman sa mga nagkaklase sa private school na mayong-mayo from government. Sa government po kayo kadakol ng mga scholarship programs duman po sa mga nagkaklase sa private school. So po naman pong alalayan siya, although minimal amount po ang may-mention kan si ordinansa, makakatabang po per semester saro sa kada pamilya
na maray ang record sa eskwelahan. Alagad kung igwa pang tugang na nagpapahiling ng maray na inklinasyon na magtultol sa pag-adal, pwede pong makonsider yan. May pighaman po kitang special committee duman, tangagi po ang mag-review and mag-recommend sa Office of the Mayor kung ano ang itatao. Ang maximum amount po kanis per semester is 5,000 pesos as financial assistance. So, iba po ni duman sa mga existing scholarship programs sa syudad. Ini po specific na financial assistance. Ini po pati dai itatao sa estudyante. Hali po sa City Hall, pasiring sa private school. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Ordinansang nagbilog kan Historical and Cultural Landmarks Preservation Task Force sa siyudad din Naga, maawot na amyendaran. Ang rason, aramon sa report na ini. Padagos na pigaadalan kan Arts, Culture and Tourism Office o ACTO asin kan Committee on Culture and the Arts kan sangguni ang panlungsod ang City Ordinance number 2003-003 na nagkrear nin Historical and Cultural Landmarks Preservation Task Force sa siyudad din Naga 6 na taon bago maging lay ang RA 10066 o National Cultural Heritage Act of 2009. An ordinansa pigpasara kan sanggunian kan taon 2003 panahon ni dating Vice Alcalde Lourdes Asense asin pig-aprobahan ni dating Alcalde Jesse Robredo maawot na amyendaran tanganing idugang ang mga probisyon sa nasambit na ley na nagtataong proteksyon sa mga lumang estruktura na pigkokonsiderar bilang cultural property. Sigun ki City Arts, Culture and Tourism Officer Alec Francis Santos, nakapalaman sa nasambit na ordinansa ang 50% na tax discount para sa mga property owners na nakikoordinar sa lokal na gobyerno para sa pagpreserbar kan mga siring na propriedad apwera sa libreng building restoration. Alagad kay po na idugang sa eksistedong ordinansa ang mga probisyon sa nasambit na ley na nagmamando sa gobyerno nasyonal na tawan access ang lokal na gobyerno asin mga property owners sa mga ahensya na may mandatong magtabang sa pagpreserbar kan mga heritage properties. Po, we are working closely with Councilor Joe Perez para po ma-update ito, and then ito pong mga provisions kang RA 10066 mai-localize naman through the ordinance, including po si potential for improving the incentives. Kasi po ang insentibo lang base duman sa ordinansa is igual lang ning discounts or may mga tax exemptions pag abot sa sa mga old buildings and old properties. Pero ang mayo po duman itong other na mga fiscal and non-fiscal incentives na pigaadalan ta po kung ano ang pinakamaray ilaag duman. And at the same time, mas maray po garo na iuyon naman siya, ibagay na duman sa national law para pag automatic na mag 50 years ka, dahil nakipuan na specify pa sa ordinansa na babaago na naman si listahan ka mga nakalaag duman. Okay. Pero ang mangyayari na lang kayan is magiging eligible sinda for technical assistance kang LGU and para po mapabilis itong paglista sa inda sa NCCA and maka-access sinda ning additional na funding hali sa national government. Apwera sa mga suanoy na simbahan, kudal, commercial buildings as in educational institutions, protehido man kan ordinansa ang 14 ancestral houses sa syudad na nadugangan nin labi sa 24 residensya na labi sa 50 taon nang nakatugdok susog sa inventory kan akto. Padagos na pigaadalan kan nasambit na opisina ang mga siring nakaharungan tanganing madetalyan historical background kan mga ini. Dakol naman po, no less than 2 dozen po ang so far na identify mi. Di pa po tapos ang samuya po na pag-inventory. Kadakol pa po ning iba, lalo na duman sa mga luma ng mga subdivision, ng mga lugar kang Naga, na kaypuan mi po ito na ma-imbestigahan, ma-research, saka ma-trace kung nuarin talaga sinda pig-establish. Kaya po makakatabang na maray kung igwaning mga lumang mga litrato ka mga buildings na igwaning petsa. Kasi po pwede ito makasabi sa tuya na this old na ang sarong building. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Single-use plastic bags ipapangalad ng gamiton sa Naga City People's Mall. Aramon man ang detalles kay ni sa report ni Joel Sulina. Iniimporma na ng Naga City Public Market Management ang publiko, lalo na ang mga nagsasaod asin nag-ookupar ning install sa pampublikong merkado
na ibabawal na ang paggamit ng single-use plastic sa mga sinaudan o mga produkto na nababakal o pinapabakal sa merkado. Sigun kay Market Superintendent Mon Florendo, sa suporta ka mga miyembros kang Naga City Market Stallholders Federation Incorporated, pinapaaram na sa publiko maging sa mga stallholders ang paglimita o pagkontrol sa paggamit ng mga plastic bags, pampatos kan mga sinaudan o produkto na binabakal sa merkado. Imbes, kinakaipuan sa nang magdara o maggamit ng mga container o eco bag maging sa diring bayong o bugtakan ka mga sinaudan. Paliwanag ni Florendo, pinuuna na ninda ang partial implementation kang naipasar na ordinansa kan syudad, anagad nilalauman na sa masulod na taon ang full implementation kang ordinansa sa single-use plastic para man ma-regulate ang sobra-sobrang paggamit ng plastic na pinapaboran man kang mayoriya ka mga taga-syudad, kumo dakula ang impact kang single-use plastic sa kapalibutan maging sa salud kang namamanwaan. Sa ordinance talagang automatic ko si implementation, but nakaigwa mo ba kitang pandemic, so medyo nagkaigwa ng dislocation sa pagninegosyo. May mga nagkataradang mga inventaryo ka itong mga produkto sa pamatos. Kaya naintindihan man kang syudad itong katotohanan na kaipuhan mag-adjust in terms of the full implementation kang ordinance. But rest be assured na sa ngunyan may partial implementation na. Nagpapagirumdum na, as in pigwawarningan mi na sa utro na mag-dubli ng pagpatos, tapati ang pagpabakal sa pagbakal bawal. So, halimbawa, itong example ko nagbakal kaning sira, pasayan, tapos kung ano pang basa, mabakal kaning additional na plastic, bawal na yan. So, pwedeng i-penalize itong mabakal sa kung ito nagpabakal. Sigun man kay Mr. Claro Alfonso, ang presidente kang Namas Fed, suportado kan sa indang grupo ang paglimit sa paggamit kang plastic bags asin iba pang plastic containers para man makabawas na ini sa natitipon na mga basura hali sa Naga City Public Market. Ang Namas Fed dyan na magkaigwa ng awareness ang taga-syudad. Kita man lang ang madadanyarang kayan. Ang landfill na yan, after 5 years, mapapano yan. So kung di kita makakontrol sa paggamit ng plastic, so sige kitang kalok yan sa palibot ng daat, maaraman ta kayan, every 5 years, ikaw kitang kinakalot na mga landfill. Para lang, ang dapat direction kayan is makontrolan man itong, itong EPR na to, itong EPR law na napasar na sa national. Dapat i-implement ito digdiyo. Na ining mga kumpanya nagdadaradig din ng mga produktong nakaplastic man, kontrolon man sinda. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Huring Bareta, duwang bagong miyembros kan Junta Direktiba kan na Metro Naga Water District napili na ni Alcalde Nelson Legacion. Ang detalyes, Joel Sulina. Formal announcement na sana asin pagpapasumpa ang kinakaipuhan kan duwang napiling bagong miyembros kang Board of Directors kang MNWD na masangli ka Direktora Doktora Marilisa Ampuan kang Education Sector asin Direktor Nene Claveria kang Women's Sector. Sa entrevista kay Mayor Nelson Legacion, sina dating City Engineer ngunyan UNC Vice President for Operation Engineer Leon Chito Palmiano Defort ang inot ng napili niya para magrepresentar sa education sector, mantang napili man kang alkalde bilang bagong direktora na marepresentar sa women's sector si retired Judge Sarina Rosa Co na pinagdominate kang FIDA na sa iyang kinababalihang organisasyon. Ang edukasyon, napili ta si Engineer Leon Palmiano Defort. Bistado ta po siya, may integridad, maray pag-abot po sa trabaho. Asin, base man po sa pakikipag-ulay ko sa ibang miyembro kan board, siriman ki GM John Mongoso, kaipuhan ang kaaraman as intibay ni Engineer Leon Palmiano Defort. Sa women's sector, napili na po si Judge Sarina Co, former prosecutor, former judge. Nagtutubod pa ako, nakaipuhan ta din sarong director sa
board kan nawasa na may kinaaraman sa lay, nag-aanalisar asin objective. Sa hiling ko siya po yan. Given the controversies the Metro Naga Water District is facing, the difficulties it is experiencing, dahil pa po tapos. So makakatabang po ang kaaraman sa lay, as in pagiging reasonabling namamanuan po individual ni Judge Sarino. Sigun sa alkalde, nakatalaan niyang personal na ipresentar sa publiko sa City Hall employees asin sa manyamento asin empleados kang MNWD ngunya na bulan in Disyembre petsa 12 matapos ang outtaking kang mga ini ang mga bagong directors kang MNWD na mapuon ang turok duty sa Enero 2023. Only December 5 kaya lang may saro na day available, so December 12. December 12 si formal oath-taking po ninda. At the same time, presentation sa mga empleyado kan Naga, kan City Hall, and later on sa mga empleyado po kan Metro Naga Water District. Na naisipan ta po na ako po mismo personal na magpresentar sa inyo kan duwang bagong director kan Metro Naga Water District. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Yan ang mga pigtripo ng mga bareta para sa Naga Ngunyan News sa pangsabadong edisyon, December 3, 2022. Sa technical side, nakatuwang nyato Johnny Naidea III, Benjamin Calio Jr. Sa ngaran kan bilog na news team kan City Events Protocol and Public Information Office, siring Maniroy San Ramon, ako ang sa indong nakaiba sa ngunyan, Paulo de los Santos. Masunod na ang sa tong Aramon program, makaliis ang nagkapirang pagirumdum. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa tuong Aramon. Mga tugang maray na pagkaaga ning Sabado, December 3, 2022 sa technical side nakatuwang nyato Benjamin Calio de Jr. Si Raymond na nga ni Iniyo si Johnny Naidea III sa technical side. Mga tugang inan sa inyong lingkod Paulo de los Santos. Sa inyong amigo si Jason Yola. Ngayon po mga tugang tawantang dalan para sa iyong pagbati sa tuyong magiging bisita ngunyan si Mr. Florencio Monguso Jr. ang General Manager po kan Metro Naga Water District. Sir Jun, go ahead please. Diyos maray na aga po. Siring man sa mga nagdadalan asin sa nagaantabay. Okay. Sir Jun, ihapon ko na tulos kan bago ka po magtukaw bilang General Manager kan Metro Naga Water District. Ang publiko iguan ang nanunotaran na tulong problema dyan sa Water District. Primero, ini pong Metro Naga Water District operations kan nawasa o kaya kang district. Asin ini yung fiscal management na pigasabing grabe ang mga ginagastusan na dahil man gayo na ba pakinabangan. Asin katulo po ini yung mga complaints kan mga concessioners. Ano po ang sasay mo pong pag-take over, nahihiling po kan mga empleyado siguro, kan publiko, na luhay-luhay po na naresolbiran ang tulong ini. Okay. Primera vez po, ang tinantang doon tulos, si concerns kan sa tuyang mga konsumidores. Ang pag-existir po kang water district dahil sa bagay na iyan. Kaya baga ang primero tang ginibo,
ni-revisit ano si mga priorities na naka-line up and ano si mga alternatibong pwedeng gibuhon para mas mapadali si pagtaoning solusyon sa mga problemang kinakaatubang. Kaya po baga ni Ordinary Organisar Tatulos paurugta so technical and operations instead po kung ano pa man na bagay dahil iyan pong reassess kang mga kalakawan, iyo po yan ang mataoning maninigong kasimbagan sa mga problemang inabutan ta. Kaya si mga budgets na sa hiling ko, dahil ko man sinasabi na dahil kay puan gastusan, pinapakiulay ko lang na i-postpone mo na si paggastos. Mas importante kako na ma-address na mo na si concern kang general public. Isi mo po baga, mabubuhay ka man na mayong kuryente, alagad nung ka na mayong tubig. Arog po kayan ka esensyal ang serbisyo na igwa kita. And na-appreciate ko po si pag-intindi, si kooperasyon, as in si pagtabang kang management committee, and all the men and women of the water district na naintindihan nila po si mga pagribay taning prioridad. Kaya po, binuhay ta gilaray si Kararayan 1, pinadalagan ta si Kararayan 4, and si Mabolo Pumping Stations. Iyan po ang mataoning dagdag na supply na hinahanap man kang consumers. And apwera po kayan, mamayo man ni ibang source of income ang water district kundi ang konsumo. So kung mayo man ko konsumuhon, mayo maning income na dagdag. Ang ikadua po kayan, si pagpababa kang si non-revenue water. Ang non-revenue water po, iyan sinapuproducer na potable water na day po nakakaabot sa konsumidor. Buot sabihon, nasasayang siya. Kung sa kuryente, iyan sinapod ka sa Kasureco na systems loss. Ang pagkakaiba lang po, ang sa Kasureco, ang systems loss, pinapabayaran yan sa to na konsumidor. Pero sa water district po, ang non-revenue water, sinasapo sa niya ang kang distrito. Dahil po yung pigcha-charge sa consumers. So, from 35 plus na NRW, na ibabata po yan sa 35. And ang more than 5% na decrease, equivalent po yan to 1 pumping station. Okay. Buot sabihon, arog siya kaya ang kaimportante na maibaba talaga. And may mga desisyon na medyo, sabi ko nga na kaya nabaliktad si kinabangko, takang nakaaging 25 taon, si trabaho ta sa Metropeso, maghanap ng trabaho sa mga tao. Alagad ka nag-abot po kita kayan sa Water District, kang kinumpute ta po si Staff Productivity Index, nagluluwas po na igwa siyang sobrang 120 na empleyado. Isitaman na ang impact kayan sa finances medyo daradakula. Kaya kung naisihan nindo, may 73 kitang initial na dain na pigrinyo si contract, and supposedly may additional na 47 kang end of October. Alagad po naging maray si resulta kang finances kang October, kaya na-approve man kang board si rekomendasyon ta na i-extender sinda until December 31 this year. Okay. Ang maray na resulta po kang si mga inisyatibo ta, pag kwinenta mo po si kalugihan kang water district, nag-aabot po siyang 11,480,000 January to August pa sa na yan. So pag dinivide mo po siya to 8 months, nanungod po yan sa 1,430,000 a month. Alagad kang end of September, naibabata na po si average na 1.4 plus million to only 30,000. And luckily, kang end of October po, data lang siya na ibaba na, nag-income pa kita by 4 million plus. Okay. So 11 million plus minus 4 million plus, may 7 million na lang po kaming nilalamag para po mabawi ta si kalugihan kang sinakaaging 8 bulan. Okay. Sir John, i-ano ko lang sa imo, natatandaan ko, kang panahon ni dating alkalde, di Pontong Giselle Robredo, nagpugol ka na nin ibang opisina
arog kan yan ano yan sa market bagano. And sa bus terminal siguro. Iyo po tabi. Oo. Actually, dyan nagpuon si Urulay. Kang kinaulay ako ang board, ang sabi ninda, naghiling na sinda from within kung si size po pwede. And actualmente, nag-request sinda ng applications. Apat ang nag-apply, pero kang pag-abot kang interview time, duwa lang si nagpa-interview. And ang sabi ninda, medyo dahil nga kami kumbinsido, kaya nga naghihiling kami ng iba outside the district na pwedeng maging pamayumo na habang nagre-recover ang water district. So, ang pinurunan tapo kayan, nagigirumduman ninda si pagka-assign sa tuya sa Naga City Public Market kang panahon. It took me 6 months para ayusin siya, and after 6 months, binayaan ta, and until now, maray ang dalagan. Ang sunod na naging assignment man na pakarayon si Terminal. It took me 4 months bago ta binutasan si Terminal, and until now maging maray man siya. So ano daw nga taan mo kami ning tahaw kayan 6 and 4, taan mo kami 5 months nga sa Metro Naga Water District para mapakaray siya. So but sabihin po kang naglaog kita kang August 1, definite kita na December 31 lang si tapos. Tayo man si Urulay. Kaya gabos po na kinakaipuhan na gibuhon beyond December 31, siniguro ta po na nasa papel. Gusto kong sabihin kayan, unlike before na puro Urulay lang, dahil na ilalag sa papel, ngunyan po, we see to it na gabos na kalakawan, nasa papel. Tangani pong gabos, may point of reference, and most of all, ini pong mga giniributa, may proseso kitang pinag-adaptar. Gabos na bagay, gabos sa desisyon, inaagi po sa diskusyon sa management committee. Kung ano po ang makapag-uruyanan, ano si desisyon, iyon po to ang iduduhol ta sa board of directors for adoption or for approval, and dinidiskusyon man ini sa board. Tangani po kung ano man si desisyon, mapanindugan pag-abot kang panahon. Tano po ta siring kayan si proseso, gusto ko pong i-establishar sa sense of ownership. But sabihon po, dahil kaibanan ka sa mga desisyon na ini, magpabor o magkontraman duman sa personal mong paninindugan, kaya po ano magsunod sa desisyon kang majority. And secondly, dahil kabali ka dyan, mayong rason na dai mo siya kayang i-implementar. Kaya, kumbaga, iyan si proseso na makakataong asigurasyon sa tuya na maski mag-change ang mga leaderships, si kalakawan kang distrito, madiretso. Okay. Sir John, nagkakaperang mga empleyado dyan sa Metro Naga Water District, ang nagpaabot man sa moya ng report na maganda ang padalagan mo niya na kang bagong administrasyon, siguro sa panginginot mo. Gusto ni maraman anong klaseng management style ang sa imong piga-adaptar tangani sa nahiling nindang marhay na dalagan kan operasyon kan distrito. Primero po, pinag-assess ta si kakanyanan kang mga tao. But sabihon, ilagta sa lugar kung saan siya mas mapapakinabangan kang institusyon. Bako na kung saan ko gusto, duman siya. Si kakayahan kang empleyado. Ang pinagbabasehan ta po, si kakayanan, si kapasidad. And most of all, si willingness niya na nudan si mga bagong bagay-bagay na kaipuhan niyang kaput bago niya maisagibo si mga dapat na in-expect na accomplishments. Kaya sa ngunyan po, sabi ko nga ni kang Inot, ang sabi ninda sa kuya, garong nga Sir Gulpi ang malakaw-lakaw sa muya digdi. Ang sabi ko sa inda, garong niya ako sala, ako niya ako ang malakaw-lakaw. Gusto ko niya ako mahiling kung ano ang ginigibukan lambang saro sa indo. That's the only way po kaya na maintindihan ta kung nahihiling ta kung poon sa first element up to the last element, naisihan ta kung ano si mga kasibutan maninda. Tanganing mahiling taman, ano si mga improvements, ano si mga pwede tang gibuhon. Actualmente po kan last week,
upgrading kita kang si mga skills, kang si mga tubero, para po ma-assess kang TESDA. Actualmente po, may 8 saka 13 kita na nataaning national competency. Buot sabihon po, kan nakalipas ng mga panahon, dahil nga ni palan certified ang sa tuyang mga workers dyan. Nasa iling ko po bilang premier na pangangaipo kang tao, dapat asiguraron ta sino nagtatrabaho sa tuya, talagang mga kapable. And pag hiniling mo po, si assessment kang TESDA, 90% po si passing ta. Buot sabihon, maray man talaga sinda magtrabaho, alagad, kulang lang talaga si certification kang sa tuyang TESDA para talagang masabi na certified sinda. And ini po, continually, gigibuhon tayo ni, sabi ko nga ni sa inda, maski mayo na ako sa Water District, basta may oportunidad for training, for instance, iwa kitang regular training para sa mga electricians, si mga electricians sa Water District, tantaman oportunidad na ma-certify kan TESDA. Kadakol po kaya baga na apod ta ngayon sa Bicol, widow. Although ang widow po, acceptable form of ano man yan, doing things, alagad may mga basic na concepts and systems and procedures na dapat i-observe. Sinaapod tang may standard dapat. Dapat pararehas ang pinagmamaut. Kaya ginigibutang gabos na medyos na ano man na training na kinakaipuhan ninda, mai-provide ta sa inda, bilang management, obligasyon taman na i-upgrade o i-upscale ang satuyang mga pag-iriba. So, meaning kay ni Sir Jun, Sir Florencio Mongoso Jr., ito pong mga napag-ulayan po nindo na nadokumentado na kung ano po itong mga developments na nangyari sa MNWD under your administration, ipapadagos ito kang masunod sa imo. Ipo tabi, halos gabos man yan covered ning board resolutions. For example po, si dati bagang 5% discount for senior citizens. Sa pakiulay ta po sa board of directors, in-increase siya to 10%. So dating 5% sa senior citizens, itinaota naman yan sa PWDs. Kaya mga PWDs po mo yan, may 5% ng discount. And si saro pang innovation ta, may 1% discount naman ang advance payment. Na mga dati, daiman inina-enjoy kan sa tuyang mga konsumidor. Thirdly, maski si Sai po na gusto makipag-ulay sa general manager, welcome po sa opisina. Dahil na po dating arog kadtong kaipuhan pang i-screen, kaipuhan pang itukdo kung kisay-kisay. Munyan po, pwedeng direkta sa ko or kung may kaulay man kamo na dahi kamo satisfied sa kasimbagan, yaon po ako para magdangog sa sendo and hopefully po masimbagan ta si mga kahaputan nindo. Pag-abot tabi Sir John duman sa pagbayad kan mga concessioners mga consumers. May nagsasabi na daw nga kung digdi sa administrasyon nga ni Mr. Mongoso mapuuna na itong pagbayad baga sa mga sa Paymaya, Arukayan, sa iba pang mga ang pagkain kompanya online yan. Actualmente po kakapirmata lang kang si agreement with GCash. Isip ko po halos gabos igwa nin GCash. Kaya pinagmauta na ilaog siya bilang option sa pagbayad kang mga konsumidor. Tanganing da inaman masayang si oras, da inaman magpamasahe, tangani pong mas madali pa si pagbayad sa satuya. And hopefully po, by the end of the year or early next year, up and going na po ang sa GCash ta. That is on top of the Bayad Center, Paymaya, na existido man mo yan, and paparevisita lang kung paano mas ma-enhance sa systems. Sir John, maihapon ko lang, by December baga, this month, garo matatapos sa imong kontrata bilang General Manager kang Metro Naga Water District. Ano po ang piling lauman kan mga members consumers? Ang gusto kong sabihin na ma-extend ka pa po? O
Talagang hanggang dyan na lang mo yan na December. Kang inako ta si kontrata, talagang pinrograma ta lang na until December 31. But sabihon, parte kang sa kuyang kalakawan, si paghanap kung si say amo po pwede na mag-rebay na general manager sa mga Tagalaog. And from September, nag-scout na kita. Kang October, trinin down ta na siya. Kang November, nag-decide na kung si say amo po pwede. And by this day, pinupunan ko ng i-transition duman sa masunod sa ko. Taday man pwede kayang dai kita nasa programa yan. Obligasyon ko yan. Taaram ko man na ang kontrata matapos ng 31. So I will see to it na by end of December, igwang mawawalatan. Insider. Na insider. Ang asa ko kaya, during the tenure na yaon ako dyan, nahiling ko man si mga kapasidad ninda, si senda mga pagmaut, etc. etc. Sa madaling sabi po, kumbinsido man ako na kaya ninda. Si mga proseso na inaragihan, si mga sistema na pinapasunod, nakakasabay. Buot sabihon, talaga nagka-problema lang before in terms of the leadership. Kasi parang siya lang ang dapat masunod. Pag dahi ka nagsunod, dahi ka nag-uyon, iapon ka kung sain. Sa kuya po kaya mayo man siring kayan. Pinapag-ulit-ulit ko yan sa inda. Pag nag-uuralay kita digdi, mayo digding ranggo, mayo digding edad, mayo digding para lang kawan buses. Ang pinag-uulayan digding issues and concerns, ang common goal talang is to find the right solution. Dahil pwede digdi na mas dapat ako masunod, ako assistant general manager, dapat ako masunod na department manager ako or division manager ako. Mayo po yan. Kaya nga ni sa pag-uurulay po, pati po si representante kang employees union, kang employees association, binali ko po sa urulay. Tanganing maski si ordinaryong mga empleyado, nag-aaram kung ano ang nangyayari sa water district, kung ano nangyayari sa Pangural daw na pagtrabaho ninda. Ang totoo po kayan, by next year, undergoing ang satuyang negotiation with GSIS, taang sa inda po kayang mga casual employees, they covered kan GSIS. So, pinagmarhayta po na lakawon, pakarhayon, and by next year, kung maayos si papeles sa GSIS, iko-compulsory covered tanisinda under the GSIS. Okay. Ito po, Sir Jun, tabing nakatala na rekomendado mo magsalida sa imo. Di pa manggaro pwedeng pangaranan ko niyan, ano po? Di pa po. Buot ko pong linawon, ang pagpili po ng general manager is the sole prerogative of the board of directors. Ang sakuya lang po is only recommendatory kasi party po yan kang sakuyang tenure na may transition. Di man pwedeng aning mayo dahil definite baga si kontrata. Pero ini pong taong ining masalida, halim man sa rank and file. Rose from the ranks. Gusto sabihin po, gabos halos na ang gulo. Kabisado niya, si self-confidence, saka si leadership lang ang naihiras ko sa iya. Kasi si technical side, mas memorize niya kaysa sa kuya. Kaya kumbaga, so kung ano lang si kakulangan, hinipnuan talang. And duman na sir sa mga nagbayad via pay centers, GCash, Paymaya, hindi ba pa? Paano niya to sinda mariresibuhan? After 3 days, i-remit yan sa mo. Upon remittance po, paglaog yan sa system, automatic po ma-generate yan ng resibo. Nakukuhanin na yan. And makukuha man ninda via digital din o online din o depende sa inda. Pwedeng digital, pwede man si hard copy. Pero kaya kami, obligado kami may hard copy kasi si requirement for audit. Dapat may OR number, individual payments. Okay. Antos kitang pagirondom. Mag-commercial. Oo. Sir Jun, sa pagbalik na po at yan, pwedeng makumustata itong kakapirang mga empleyado na naghali na,
sa Metro Naga Water District. Okay. Mga tugang, mabuelta ang programa makalis ang nagkapirang commercial. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusog ang uran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, tanatabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmatang kaatong na. Naging rahay po ngunyan, maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency, madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan. Gawa, dahil may po gaanong bistado, pasalamat may manggararit. Pasinda po nag-ipon. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, mga kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, hindi naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Aramon. Well, mga tugang, dagos-dagos po kita sa tuyang programang sa Tuyang Aramon. Ngunyan, may hapot tatabi ki Sir June sa sayang pag-implementar kayo ng pinag-aapod na right sizing, ano po yun, right sizing approach. Tanganing mabawasan pero ang objeto niya bakong mabawasan ang empleyado kundi itong magkaigwanin tamang budget sa mga gastusan sa pagpasuldo, ano po. Okay, ano po ang kasuhin ta po ni Pig Pautob, sagod kumusta na po si mga empleyadong dahil nakalusot siguro sa pinag-apo niya tong implementar niya tong right sizing. Linawang ko lang po. Ang ginibuta po digdi, pig-identifikar ta mo na ano si mga priority na mga trabaho. Si mga gigibuhon. Diyan niya ako kita mapuon, ilitan niya nindo yan sa ko. After na madiskusyon ta yan, madesidean ta kung arin talaga sinisisidad, saka kita maurulay kung pirang tao. Sa proseso po na yan, na-identify ta po na ini si daina kaipuan. Kumbaga sa pribadong sektor, ini si mga redundant positions. Kaya dahi po nangangahulugan na daday ka na renew, na dahi ka maray magtrabaho. Nagkataon lang po kaya na si trabahong na-identifikar ta, sobra lang so tao. Kaya dahi ka na ni-renew dahil mayo ka naman tatrabahuhon nga ni. Subuot sabihin man po kayan, once na magray-rahay si kamugtakan financially kan distrito, di may corresponding man po yan na dagdag na mga kaipuhan gibuhon. And correspondingly man, may pangangaipo man ng mga dagdag pang tao. Kaya tinataan man sinda kaya ning first priority. Buot sabihon, may posibilidad po na ma-recall, pero kung no arin, data pa masisimbag sa ngunyan. Depende po sa kadalaganan by first quarter of next year. Saka po may hiling yan. And si mga iba po actualmente na ilaog tanan ng trabaho sa paagi kang Metro Peso and sa tabang kang si mga local contractors na may mga projects na temporarmente po pinag-assumir po nanda si mga dayna na renew. And
Pirasin da kabus sir, ito pong mga day na naka-renew and then pirasi natawan ta po ning trabaho sa tabang kang Metro Peso. Si last na report po na nakuata, 17 si natabangan kang Metro Peso, sa contractors may 2 dosena. And actually si ibang board of directors na may mga pangangaipo man, nag-hire man si mga, in fairness sa mga board of directors, may pig-hire man sila mga workers sa mga negosyo nila. And hopefully po si iba, taday man kaya outright ang hiring, igwa man mga schedule yan. Hopefully po as the days goes by, nadadagdagan ng mga numerong iyan. Di kong siring po sir, ini pong mga membros kang Junta Direktiba kang MNWD, mga pribadong sektor man ini, sir. Iyo po tabi, taang Metro Peso po kaya nag-handle man lang ng job placement for the private sector. Kung sa public sector po kaya si HR yan. So ay man na kalakawan yan. And isita man na nadalagan ang panahon, mas nagdadakol man si mga investors sa syudad, and nagaharanap man yan ng mga workers, and including si mga existing mga negosyo na nag-expand. Nagahanap man yan ng mga additional personnel. But siyempre, ang permi kong rason na nadadangog kayo sa inda, mas preferred man niya giraray ni sir nasa government magtrabaho. Alagad sabi ko, day ko sa sakop, ang Metro Peso niya ako is for the private sector lang. Mabilta po kita duman sa issue nga padapit sa pagpakusog kan bulos kan gripo. Tayo yun ang pinaka main concern kan mga concessionaires diyato. Sa hiling mo po, mga pera pang mga pumping as of now, igwa po kitang halos 30 pumping stations. Ano po? Tabi. Okay. Mga pira pa daw po ang dapat na instalar sa Laugan Ciudad de Naga. Okay, magsapagtaray na Banuaan, pwedeng masupplyan man ang Ciudad de Naga ni na tubig inumon. Mga pira pa daw po ang kaipuhan talaga. Tanganing mahilingta na halos mayo ng problema ang mga concessionaires sa bulos kan tubig. Bali po kang mag-tumar posisyon kita, si pinakahuri pong pumping station was 8 years ago. But sabihon, 8 taon na mayong nadagdag na pumping station. Ang pinaka madaling kwentada kayan, dapat igwa ka kisira saro lamang na pumping station for every year. But sabihon, in the past 8 years, we need an additional of 8 pumping stations. So, ang nasa plano po, 4 sa 2023, 4 sa 2024. Dahil kaya pwedeng gibuhon ang 8 sa 2023. Tapag nagdagdag po kita ng pumping stations, may kakibat po yan na problema. Tasi bubulusan kang hali sa pumping station na tubig sa radit naman. But sabihon, in the last 8 years, nagdagdag man so concessionaires, so consumers. So tubo mong di 4, dapat mo niyan di 8 na. Si di 8 mo, dapat di 12 na. So iyan po ang kadahilanan, kaya binangata sa 4, sa ka-4 man sa 2024, tangani pong si lateral lines, nakaipuhan pong ribayan. Taday mo naman madakulaan ng tubo, talagang riribayan mo siya, ning mas dakula, tanganing mas dakula man so kapasidad niya na mag-absorb kang si mga new sources na ibubulos ta sa system. Tapag data po yan sinabayan, makrear yan ning mas dakulang problema, tamay pasabilidad po na magpurutok ang mga tubo dahil na kaya kang kapasidad niya si binubusbus ng tubig. And iyan po, most difficult yan kasi naka-embed po yan sa daga. Nasa irarom niyang kandaga, unless maglataw na si leakage na tubig sa ibabaw, saka talang madiskubre. Ang problema kung nasa irarom ning tinampo. Pag simentado po, no way na mahihiling tayan on the outside. So, mas delikado po na i-rista yan. Kaya ang sabi may, mga unta na lang, 4 sa 2023, 4 sa 2024,
provided na dapat makasabay man si pagpakarhay kang distribution lines. Mapalapit po sa mga pipeline systems, ano po, sa underground pipeline systems. Ano ang pinahiling ta pong pinaka-challenge niya sa Tuyangon yan? Araw po kasi sinabi mo Kasabago, siguro ito marita tinampo lang. Kung mga building ang nasa ibabaw na kang mga distribution lines na yan, haloy na po ba ang panahon? Actualmente po iyan si Saro si pinakadakulat ang problema kasi si pinaka main line ta nag-agi talaga sa mga pribadong lugar and ang iba nasa irarom ng mga buildings. Takang ginibo po ko kaya siya, aram nino kong kasorin pa yan, 1929. Kang ginibo siya, syempre, ang pag maubot kang ma-install, straight line. Tayo yan ang pinakamadali pinakamatipid na paagi. Kaya kadakol pong private areas na daimi na na-access dahil habo kaming padaguson kang may sadiri. Ang totoo po kayan, igwa kitang ongoing case na kinarasuhan si mga workers ta sa MNWD nin trespassing. Dahil nga ni nagtutugot. Kaya lang, siyempre, nagmawaut kita na mapakarhay and at the same time, asigurar na mayo yan yung leakage and mayo yung nagtatap na aside from the authorized na mga connections ta. Pag ginibuta po yan, multi-year ang mangyayari kayan sa to. And besides, kaya po ang tanang susugon so road right of way. So length niya most probably will be doubled. Secondly, si size niya kaya po i-increase. Kaya sa estimate me po, it's about 4 phases spanning into 6 to 10 years na rehabilitation. Dahil siya kaya ning one time dahil po nga ni sa kadakulaan kang kantidad. Kaya po ang pinagmamauta mo niyan, ang mapakarayta si new sources of water, si mga pumping stations. Tanganing by the time na may surplus na kita sa supply, pwede ta na pong luway-luwayan si main lines ta. Ang main lines ta po, asbestos pa. Bako pa yan tubo. Aram tama ang asbestos as nagdabang nagdadalagan ang panahon, nagninipis iyan. So, ang danger na magbaak siya, nalangkaw over time. And besides, kay puntang antisiparan si tamo niyang baga kung na-ririsanin do, from time to time, sige na ang linog. Pag brittle na po ang vistos, baka pag nag-move ang daga, magsabay siya, major problem yan. Disaster yan sa tutuya. Okay. Iyan po si pinakadakula tang pinagkukuanan na source. Ito po nasabi mo na 1929 pa ang underground pipeline system. Saan po ni? Sa mga springs na po yan sa Isarog. They almost 100 years. Almost 100 years na. Diba exact ano po? Yes. Gaya pala, ang re-repairon. Ano? Grabe ang problema. Alam mo, re-repairon lang. Eh kung diba magtugot si mga kuya? Ang option mo po is to develop a new line. Kasi talagang pag pinirita po si dating linya, maabot kita sa korte, and pag nag-abot yan sa korte, it will take time. Kaya ang pinaka-option na lang talaga, susugo na, so right of way, based on the DPWH. Di grabe ang mga pasikot-sikot kaya. Iya po, tabi. Dahil man may iwasan. Di mas magastos. Mas magastos, kaya multi-year siya. Dahil siya pwedeng madalian lang. Kung i-estimate ng kakalkuluhan mo, mga pera daw na milyon ang mga gastos kang Metro Naga Water District. Billion po abuton. Billion. Oo, kasi dahil ka naman susog duman sa dating size. Siyempre, malag ka, mas dakulang size. And masalawig na pati ang connection ta kayan. Tanganing ma-insure ta na in the next 10 years man or so, kaya pa niyang i-handle si demands. Ini pong pigsasabi po sa bago na apat na bagong water pumping stations na target niya to na padalaganon sa 2023.
Sain po ining mga ini and kung igwa man po ning makakabala sa operation po kay ni, ano po ini? Sa ngunyan po, ang mga proposal ta is a long list. Bukod sabihin kaya, subject to LUA review. Kaya dito pa masabi kung arin ang arin sa mga taon. Basta nakalanya po dyan, Carolina, Cararayan, Pacol, Almeda, Gainsa, Magarao, ang mga location, possible location. Kaya puhanta pa kayang mag-test drilling para masigurar ta na pag nagkalot kita, may maluwas na tubig. And apera po kayan, may mga permitting requirements yan from LUA para po makondusir ta si mga masurunod na kay puhantang gibuhon. And hopefully po, towards the end of the year, ma-pinpoint na si mga exact locations kayan, saka si mga exact locations. Tano po ta may kadipisilan iyan, primera bes, ang gamit ta is 3-phase. Bukod sabihin, sa area na lalaganan ta, dapat available ang 3-phase. Pangadwa, si road right of way. Tangon niyan po, nagkapasiguro kita na dahil kita malatag na mayong road right of way. Dapat igwa siyang papel na nagsasabi kayan na ini pwede tang kaganan. Tanganin niya kung si mga problema tamo niyan na inaman maging problema pag abot kang panahon. Pangadwa, si mga papeles sa LUA dapat intact. Tamo niyan po nagre-reconstruct kami kan si mga ibang mga locations ka mga pumping stations ta base sa papel kung minsan may error ang address, may error ang capacity, and hopefully po by the end of the year man maayos na siya. Ngani pong dire-diretso na si magiging Kalakawan by next year. Totoo po tabi sa Diyo na an pamayo o namamayo kan luwangon yan dahil makapag taoning suporta duman sa mga plano ng ilaag na mga pumping stations. Igwa po kayang Memorandum Circular number 3 na in-issue ang Office of the President na nagsasabi gabos na OICs, gabos na in-acting capacities, dahil po pwede. May mga limitasyon sa pwede lang nindang pirmahan, and saro po dyan ining mga permits na hinahagad ta, and sa mga release ka mga fundings. Ang totoo po kayan, September kita naglakaw sa Manila until October, November, December na sa lamang, mayo pa pong development kasi until now, mayo pang permanent administrator ang LUA. And after po kayan, maagi pa yan sa LUA board. So, kay punta pang ipresenta sa LUA board sa tuyang mga Kalakawan, tangani pong mataang kita kan si maninigong mga documents na required. Kaya makakaabala po talaga sinda. Mga tugang, mabueltang programa makalis ang nagkapirang commercials. Mayor Nelson Legacion, salamat po sa agyan na pighingi mi sa imo na tinupad mo talaga kaya gana na. Agihan mi digdi na garo na bagatong lubak-lubak na maputik pa, mahirap talaga siyang agyan. Gilid lang talaga siya na maputik kung magbaha. Ang pinakaano digdi, lubak-lubak talaga siya dahil siya pwedeng agyan. Tamang-tama man na si Mayor na hagaran ming tulong, yun, pigtupad man yung gusto ming mangyari. O yan na, maganda na talagang agihan. Kung hindi man dahil sa Mayor ming mahiguson baga. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa City Government na kami natabangan tulos na tauang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Legacion na kung pwedeng magkaigo kami ng road tapping kan samuyang lugar. Natulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dahil po pasan na nahaloy. Asin po na itao man po tulos samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang kababa, dikit na oran tinutubig.
Ang karahayan po kani yung napalangkawan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Karami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, nagbabalik ang programang Satong Aramon with your service, Paulo de los Santos. Ako man po si Jason Nyola, nagsasabing Diyos marahay na aga man po garay. Aldaw ning Sabado, bisita at lamang garay ngunyan si Mr. Florencio Tamong Guso Jr. Sir, may hapot mi sa imo, na-observeran ko, garuda nagkakaiguanin water rate increase ang Metro Naga Water District. Halo na sigurong panahon. Ano po ang plano tangon yan sa bagay na yan? Tama ka po dyan. Ang huri pong water rate increase, 2009. That's 13 years ago. Under the rules and regulations, authorized po kita mag-increase every 5 years. So gusto sabihin po, duwang 5 years na, maikatulo na nga ng 5 years na dahil nag-i-increase. Ang sabi nga ni kang luwa, daiman niya kami nauugma kayan sa Indo. Tano? Kasi nga habang pinopospone nindo ang water rate increase, mas nagdadakula nga kayan ang kinakaipuhan nindong i-increase. Tamayo mga yan sa rumbagay na sa laog ning 5 taon ang dain nagdadagdag ang presyo. Especialmente baga mo yan, 7.7 ang inflation rate ta. But sabihon kayan, si 2009 mo na presyuhan mo niyan, almost 300% na kayan ang in-increase by simple computation yan. Para mas konkreto lang siguro, ang January Kasoreco bill kang Metro Naga Water District 3.6 million. Kang August this year, aram nindo kung gurano na yan, 9.4 million. Arog po kayan, in 8 months pa lang yan. Ang impa kayan, simple man sana. In terms of additional per kilowatt hour consumption, nagdagdag lang po kita ng 7%. Pero ang cost per kilowatt hour, 64% ang dinagdag niya. So in effect, pag in-extrapolate mo yan sa operational cost, nagluluwas po na from January to August, nag-increase po si cost of production ta by 61%. Okay. Arog po kaya ng impact. Iyan po nga ni, saro pa sa ng cost. Kuryente pa sana. And easy taman po, ang presyohan kang diesel, iyo man. Sige-sige man ang dagdag. Masala ko na sa gasolina. Iyo po nga ni, baliktad na baga, mas barato na si gasolina kaysa sa diesel. Pangatulo po, si cost kang pasweldo. Sa tuya baga sa government, in the last 8 years, every year, nagdadagdag siya. No less than 11% on the average kang mga sweldo kang nasa gobyerno. Pangapat, si mga materyales na ginagamit ang sarong metro mo, ang sarong laban ng tubo kadto, gurano na sa ngunyan. By applying simple computation din, kung 7.7 ang inflation mo, iyan ang dagdag sa kada cost mo. So, sa madaling sabi po, ang sinasabi ko, inevitable ang water rate increase. Actualmente po sa Kalakawan Tamunyan, saro po yan sa major decision na hinaman mi dahil di kita pwedeng forever nag-aapunar kang si pagdadagdag sa mga presyo. Okay. Kasi dakula man kaya ng impact sa future kang district. For example nga ni, dahil nga ni sa kamugtakan na yan, dahil hindi nag-i-increase, dahil man nagdadagdag ang pumping stations. Dahil mayo man yan silang source of income na magagamit for that purpose. So sabi ko man, i-correcta na yan mo yan. Kung ang minimum requirement is at least 1 pumping station every year, targeton ta na yan for the next following years na yan ang minimum. Dahil isitaman baga, apwera kang natural birth increase
si in-migration sa Naga. Panaglalaag ng bagong negosyo, mas dakula ang konsumo. Apera po kayan, si gabos bagang ospital, yaon sa to. Gabos na eskwelahan, yaon sa to. Gabos na bangko, yaon sa tuya. So, ang nangyayari po, every now and then, apera ka nagdadagdag si populasyon ta, nagdadagdag man si mga tao na nagdidirigdi sa Naga. And, ang indikasyon mo kayan, igwa na po kitang 64 na subdivisions, fully booked yan. Igwa pang online na siyam. So, isipon mo na lang kung pira ang dinadagdag numero ng consumers kayan every time na igwang bagong development sa satuyang syudad. Kaya puhanta pong dahil nga tama, nasabayan lang. Dapat ang satuyang kalakawan is more than what is demanded. Tanganing pag-abot kang panahon, dahil kita problema na magkaigwa ng shortage. Okay. In kaso po bagang maaprobaran, ma-implementar ang bagong rate, water rate, ano po niyo ihahabol ta sa dapat na increase o paluhay-luhay lang, padikit-dikit? Ito pong nakaaging 5 years, 5 years, data na tumahabol. Buot sabihin, data na to pwedeng ikwenta. So, saro lang mo niya ng ikwenta ta, si mga kwentada kang gastos kang 2009 sa kasi kwentada kang mga gastos mo niya na 2022. Alagad, igwa po yan ng template na inaapod. Ini po sarong, kumbaga, table na fill in the blanks. I-input mo lang based on your financial statements. Ano si mga figures, masadiri po siyang compute. Ano sinadadapat mo na increase lang. And in no case na ang increase mo will be more than 40% of your existing rates. Iyan po ang inaapod na cap. Aside from that, hiling mi po si possibility na multi-year ang implementation. But sabihon, pwedeng si kabanga 2023, pwedeng si kabanga na dagdag naman 2024. Tangani pong daiman ngunsumi ang mga konsumidores dahil po nagdadagdag kita. Iyan po, harayo yan kung paghilingon mo ang sa kuryente. Ang sa kuryente po, every month, nagpa-price adjustment po bagasinda. Okay. Ang water district from 2009 until 2002, mayo pong arog kayan. Kaya sa siring lang na senaryo, sana maintindihan kan sa tuyang mga concessionaires, consumers na napapanahon. And badly needed na talaga siya para po dahil kita mga problema sa pagpatubig in the next coming years. Okay, puwan pa kaya ang General Assembly siguro o tiripon kang mga concessionaires para aprobaran po yan? Mandatory required po ang public hearings. Ang makondusir po kang public hearings ang LUA technical personnel mismo. Ipapaliwanag sa publiko ano si proseso, ano si mga pinag-agihan na konsultasyon, and apwera po kayan, maagi manggiraray yan sa LUA board for their approval. Tapos hindi po masabi kung no arin effective, kung pirang porsyento, no arin naman effective, si ibang porsyento. Depende po duman sa computation. Tas initial po na pinagpahiling ta sa inda, si projection lang is for the next 5 years. Ang sabi ninda, gibuon niya nindong in the next 10 years. You know why? Kasi nga dahil kitang asigurasyon na in the next 5 years, ma-increase ka mo. Kasi in the past, dahil ngayon doon yung ginigibo. Kaya nga gusto mong mahiling, in the next, another 5 years, ano na ang kaabtan nindo. Kaya kang ginibo mo po siya, nag-negative na kita after the first 5 years. So, ang sabi ninda, you readjust because may pula na sa computation after the first 5 years. Iyan nga dahil we assume na mayo ngayang kasiguruhan na after 5 years, ma-increase ka mo. But sabihin, pinapa-insindi kang luwa na igwa talagang pangangaipo na mag-increase every 5 years. So, sa iling mo po sir, mga pira daw sir ang porsyento na kaipuhan na increase hali duman sa presenting rate kang MNWD sa mga consumers. Sa iling ko dahil nga sa
sinasabing paulit-ulit na duwang 5 years na kita dahil nag-increase, halos another 5 years na naman yan na dahil increase. So, ang posibilidad na imponer si maximum na 40% sa hiling ko, mas maninigo. Kasi kung iisipon mo, kung 40% kayo ito, 40% after 5 years, that's already 80% plus another almost 5 years na naman mo yan, sabi ko talang ka ba nga, di dapat 100% na si increase. Pero dahil may regulasyon na up to 40% lang ang pwede mong i-recover, so we're working on that figures. Pero ini po kaya subject to the approvals pa kang si mga proseso na kay Puan Agian. Tapos po sir, duman na po kita sir sa after mo magtukaw bilang acting general manager kang MNWD. Sa imo pong pagwelta sa lokal na gobyerno bilang ano pod kay ni department head kang Metro Naga Public Information Public Employment Service Office rather ano po si sa imong nahihiling na mga iba prioridad sa mga masunod pong aldaw bulan? Kang nakaaging taon po, maray sinaging performance ta. Actualmente po, kita sana ang peso sa entirong Region 5 na narekonisar sa national. Pinagresibita po ang award kang October. Sa kooperatiba man po, saro kita sa Tulusan na narekonisar sa Region 5 and itinauman po ni kang Octobering award na ini. And nagkakapira pang rekognasyon, may rekognasyon man kita sa TESDA, sa kung isinindo si Kabalikat Awards. And si iba pang mga rekognasyon na nakuata, sa madaling sabi, kay puhang ko pong imintinar yan. Sa gabos na bagang bagay, ang masakit ang expectation, ang imit mo. Siyempre, naging national awardee ka na, tapos next year nawara ka, medyo masakit idipinsa yan. Kaya, doble kayod po giraray kita next year dahil po nagbaba si IRA. Dahil po ang babasihan kang sa tuyang LGU budget 2 years ago na income, national income. And easy tagabos na iyan po si kasagsagi kang pandemic. So we are projecting 150 to 250 million reduction in IRA. So despite that, we have to do everything we could para po ma-maintain si level of performance na iba kita. Kaya again, double time ang girara ang igibuhon ta kayan para po maintinar kang sa tuyang mga accomplishments in the past. And hopefully po nga masurpas ta dahil isibaganin dakul mo niyan ang naghihiling sa Naga being the most competitive city in the country. Kaya in the past 2 weeks baga may mga duwang darakula and tulong darakula man na new investors na si Dua garumag pupuuna, si Tulo garumapuun pa lang. And ang responsibility tapo kayan is to find the right personnel for them, the right workers. Kasi saro sa mga determining factor kung taano gusto mag-invest kang sarong investor sa sarong lugar, iyo po si pool of talents niya. Yes. Si availability kang workers na hinahanap niya sa lokalidad. Bako sa naman po si ibang konsiderasyon. Dakula po ang party kayan si availability kang talents na hinahapon. And kita po ang nataoning kasimbagan kayan. And saro po nga yan sa major criteria sa pagpipili kang most competitive city. Kung naipipreparar ta ang sa tuyang workforce for the needs of our investors. Okay. Metro Naga Water District Acting General Manager Florencio Mongoso Jr. Sir, thank you very much sa imong pagtauning onra digdiyo sa tuyang Aramon program bilang bisita ko niya na pagkaldaw. Salamat man and Diyos maray na agagiraray. Nagad na basog po niya mo kamo ning mga impormasyon na pighiras po ni Sir June Mongoso sa moya ni Sir Jason Yola sa samuyang programa sa tong Aramon programa. Sa technical side po nakatuwang po niya po si Benjamin Calio Jr., si Ringman si Johnny Naidea III. Makakamin po ang sa indong naging lingkod Paulo de los Santos. Jason Yola po nagsasabing Merry Christmas, as in salamat po sa Indo Kabus.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.